ia le faso ngao malan flasa wala fa bawa ia sia opo ma sia saulu ngor tatou proklame ia awa fusi ia le faua malo ma afaitasi o tatou se ainga ia wa ila tau fifia ma tau mulimuli fa talitali le nei fo i tautua ma le au nanga ia so te itasi o le vaiaso me se fo i le amatanga o le nei vaiaso ia o le tau au le nei Asiata fale malu ia vauliko fia e tautua le mamalu no tele o Samoa ia mai lava io nao se io naiu ia o pa io sa fo i mawhainga ia eleto ia uwhakaina i sa utala au o Samoa ia o le papa e le ngahe o le fue lave ia ele to e mawhaia e se isi o na toi tofia Samoa wa ta o oto na whaavai papa wa ta o oto na tofinga wa pai langu fo i o na maavaenga a o na ngafa wa ta ngafa uma Samoa fa mai o le nafa lava o le ngafa lava o le tuia ana wa so o wau ia lo nuinga anto e whaapupu se isi whaamatalanga o Samoa io le ainga e uia o le fuela velavi ia e antatou walua e le talatalanga e laua o le fiso e lau o le tolo ai ala tasi uma tatou le maunga iolo a tatou wo i le faaleanganga fa mai tatou te tupuanga uma mai i le urua i tangata ia eva ma atamu ia a fai fo i tau te so mai ina ua mai ai o le lolo ia o tatou uma tau te so tanga mai ia a Piramo pe a tatou walu wai fa pena a tatou mai fo i le anganu ia e tasi alo tatou tupuanga ua o le saunganga a faia o le urua i kangaka le taritonunga tatou kerisiano tatou mai uma i le na fo i le na le urua i tangata na faia e le tua o atamu ia ona fa moela ia sto ina sa tawal na antamu ai se ia elona i vi aso ma fausia ia le teine pol tamaita isa tu paitea leo eva ia o le tupuanga na o tatou ulongo winga e uia i ngafa ia tala no i tatou ia Samoa fa me tanga loa langi ma ane mau a usu papa ma ia papa ele mangi mau ngafa tau te uma tau te amata mai le urua i tangata na fausia ele atua lono winga o tatou lava o le ainga melea fatalo fatuai pa ia mai le motusa o le tui manua fale tawaitu ma le tau tangata mauta fai se ia ba ia le fale tapau le motu tele i le ala taua fili ma Puloku tulalata i fale moa na tawilo ai manu o malo ia ai fusi ai le fau o malo e siva tau fai ai le launga tu mua mapule i tu au mala taua ai ngai le taima le tō le fua ia o pa ia na Samoa o mamaluna ia fata lolo le i malai faitawina o le atunu ia wa o le fatu ai ngatausi lea a fale upolu o tofinga ia ma fale polu o papa ia ai so wa fe mai ai fata lofa i le sofa manu malo Yesu Keriso awa o ia na maliu fa lava au matoetu ia ile satauro ina ia tongiola oe ina ia ola ina ia tongiola uma i tatou sofa le na le ua mafua i ona tatou laulua fesila sila fa ia o tatou filoa i pu manu ai le pu mala le lange mama ma le soifua lau le lei ya ni kasiano pi wa kau ai so de en nacho or kamiki mai sava or kamiki ki ai mai sava e nacho mena le no le fie menu ai langa pika ki ko e kau au le anga i fu le ai nacho a oi si vanga na tanga ta fu le to to mo fai tau to le le na ia na lu le fa nga le ai ia ai fa malo atu se o ki fio sofi me foi manga ai fu ai nga no se sere me a dalo fa fio yo le tala le me fa pe le la tu lunga le video le ia ai fa fo nga ile ma malo tero le tu ia ma fa no longo ma ia wala ma ka ma ia ke bingi ia ai o se mela fa fo nga lo se sere samo o te fa tro watu Samoa io pa ia ma maman o le ale o iai se tala le au nei ai o whangaina nei vanua i le Portalame ale tauta iai le nei afiafi
e whailoa tuai se mataupu e winga i le tau le lea lea o kānata o lo whaiala na polokalame whasalau i lungo o penga te whailangi. Ua uma o na polo ina au e le ainga po toto whasinu tonu iai le suafa Salā ta noa i vai uru. Whapea fwoi na tu alalo mai le nuu o le awaa Fio tualam Salā te vanga mai whale, te whare sifuru mai whanwalu, ina ia whapenao na whai se tapu, ma whailo atu i ati oe kānata, ona ua e tu mama ina le suafa o le Salā, ua whaafafonga le laulangi, i au whaasa launga le monimu pa le sao i lungo ea, ua whaata sinai le suafa Salā. O leo whaatuni nai au, e sao le ainga i Samoa, na fionga i sao uma lava o Salā suafa tanoi, i vai ulu. Ina i whapenao na whailoa atu i ati oe. Le ngata whau i lea le tu o lalo le nuu i le waa, ma le nuu i Samoa. Ne ia whapenao in aua ne i eto i whaungaina le suafa Salā, i luna o Pōkalami. Ma atu te whautua ina oe a matatu le so, ne ia whai se tapu, aua ne i te whaungaina le Salā, le suafa Salā i lunga o Pōkalami, ona ua tau valea i nai le suafa le ainga, ma le suafa le nu. Mo losi le fia o le nu nei o le awaa, o le teimi lawe umai le whainga pāloka, e umai whaatasi le nu, e a pongi le whaipule ua whiliwhilia le nu, o le tau whāma le whautautanga nā tuana Salā, e langu teli i ai te vanga mai whane wa paia le nu. O lea te whautua i nai oe wa mai le whingalo le ainga, le nei whaalinga wa uma saini alo ia tusi ala ainga wa mai le nei aso, whapena fuin whaawatu le malo. Sai nia e le sao le ainga, la fionga ia Salā ta noa kili alo Samoa, la fionga ia Salā lupe, te mau, la fionga ia Salā ime, leota, la fionga ia Salā unga po ione whalaniko, la fionga ia Salā tanoi Atonio Sefo, la fionga ia Salā te pora Joseph, la fionga ia Salā Fapiano Vanu, la fionga ia Salā Joseph Fata Simeuli, la fionga ia Salā Anu Pito, la fionga ia Salā Michael Joseph Yosefo, la fionga ia Salā John Yosefo, la fionga ia Salā Murian Mongtitia, Whaneniko i Kenasio, ia mahau nei te talatu o Salā asi tupai, pira asi. A to ai mena ainga poto uma Samoa ni sila nei Australia, ma te te whailoa tu ia te oe kānata, auani e toi whaonga aina te suafo le ainga. A whaia te le alo ia sa mātu whautuanga, ia la whapenao e se si whautuanga le ainga, a to ai ma le nu, o le nei whaalinga, o iai le langu, a to le nu o le waa, whapea fo i mawhtanga le waa i nyusi nei. Whaftai tauta iai ma le whinea me noa mātu mo wheo mai, e whailoa tuai, whaaleo tuai le sia ngana o le nei ainga, ono le nei mita upu. Panuia la whaasasanga Samoa, whaftai soifua.